Bafra Belediye Başkanı Zihni Şahin, Boğazkaya Mahallesi Tepecik mevkinde geçtiğimiz günlerde evi yanan Polat ailesini ziyaret etti. Başkan Şahin evleri yanan aile fertleriyle görüşerek geçmiş olsun dileklerini iletti ve olaydan duyduğu üzüntüyü dile getirdi. Anşe Polat ve oğlu Yaşar Polat ile görüşen Başkan Şahin evde incelemelerde bulundu. Evde her şeylerinin yandığını, sadece üzerlerinde olan eşyaların kaldığını söyleyen aile üyelerine her türlü desteği vereceklerini belirten Başkan Şahin, ilk olarak ailenin acil ihtiyaçlarının bir an önce karşılanacağını söyledi ve belediye yetkililerine bir an önce de yanan evin son durumunun gözden geçirilerek onarımının yapılabilmesi için talimat verdi. Belediye olarak üzerine düşenleri yapacaklarını ifade eden Başkan Şahin, "Sizin sıkıntınız bizim sıkıntımız. Üzüntüleri paylaştıkça azaltacağız. Olaydan duyduğumuz üzüntüyü bilmenizi isterim. Belediye olarak elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışacağız. Geçmiş olsun." dedi.